Isizwe sikaPhunga noMageba lizwe lonke laseNingizimu Afrika siye sathi-ke siyibheniko MTV ake sihambe ke sivakashele ezintabeni zase-PE endaweni ebizwa ngeGqeberha. Lapho-ke bekunomthandazi noma inyanga ebizwa ngodokotela uKhehlelezi. Ke sithi ake siyozwa nje noma sibheka abantu ukuthi bazizwa kanjani ngomelaphi noma ngodokotela obizwa ngoKhehlelezi. Sifike sathola-ke masingena ngaphakathi kule ndawo yase-PE sithola abantu bekhuluma ngalolu hlobo bakhuluma ngalo. Kwaphela abanye abantu baye bathi basizakala, abanye abantu baye bathi bayagxeka. Uma begxeka-ke siye sibheke ukuthi nebagxeka kanjani, bathini abanye, bese sithola ubufakazi ukuthi-ke abanye bakhuluma ngalolu hlobo bakhuluma ngalo. Nanti nehholo ligcwele phama, abantu bazothola usizo noma bazokuzwa ukuthi bangasizakala kanjani. Kodwa-ke siye sathola le ngxenye-ke yabathule ubufakazi. Ake nizwe-ke mphakathi waseNingizimu Afrika nezwe lonke nje lase-Afrika, nambu ubufakazi. Ngiyangibulisa ngegama lenkosi. Umnandi ngibonisa Nqimba Dla abayebayo. Umnandi asebenzisa uSleyphini ngine-ARSA indiphethe iminyaka. Ndasebenzisa uSleyphini unyaka wami ngeqhawe. Yaphela i-ARSA yaphela ngo-2022 kunanamhlanje. Inkosi. Ngiyangibulisa nonke ngegama lenkosi Yesu Kristu. Mina ngiphiliswa manje sihlala lapha eBhayibheli. I'm from eBizana. Kwamkhulu ndaya ese-Islanda ngiqala. Ndahlola kumkhulu wandixela ingxaki zami, wandixelela into mama ndiyenze. Ndahamba ngaye eVerelem 2021. eVerelem wafika wandenza into esaphose ukundenza zona wayixele zona. Bese ndixelwa mandithenge uSleyphini. uSleyphini ndimsele liyeza lami elithuleyo elenza lento ufuna uyenze. Uthi ngincedile kakhulu uSleyphini mina kwingxaki yonke bendinayo. Khona ngokusaqhubeka ngeoda uSleyphini ndimsele. Inkosi. Ngiyazibulisela kumuntu okhoyo wonke olapha phakathi endlini. Sibulisela uTata uMbeshu. Ndingumhambi ke mna-ke wakwamkhulu emahlabathini. Ndiye ndinengxaki enkulu kakhulu kumkhulu ndiyohlola. Wandixelela umkhulu ndingekayibeki akakulindi ukuthi uyichaze into uyakutsho umkhulu. Uye wathi umkhulu mandothenga ii-products. Wandinika izinto wafuneka endinike zona. Ndahamba ndothenga ndaqonda andazi mandithenge into, ndathenga inecklace. Kuthe ndiyithengile inecklace umkhulu kuba ebekhe wathetha ngento yengozi kum. Ndoyika ugoduka kuba ndikhwela ibhasi ukuya phinde ndibuye ngebhasi. Kodwa ndabamba inecklace kamkhulu, ibhasi isehla isenyuka nathi thithi zibuye umzibheke phambili igexa yexa. Ndasinda engozini, ndayibona le ngozi umkhulu athi ndizawusinda kuyo uba yile ngenxa yenecklace enandinikwe ngumkhulu. Ndiyabulela. Kodwa ndichaza ngegama ndingubulela Magida. Molweni ecaweni. Ndingusisi wakuCentane mna, uSelina wakwaMbendeni. Ndiye ngokucofa ifowuni ndangena kuFacebook. Ndincedakele kwiinto zikamkhulu, ndiodile kuSinoyolo. Ndityiwa yindlala apha ndincede kakhulu umkhulu. Ndiode isigubhu ne-magic oil phaa. Ndacinga kanene ndithini, andinamali, ezi zinto zifunwa apha kwesi sigubhu andizazisebenzisa, ndiyazi uba ndizoqala ngayo. Kona licebo make ndiye eKapa ndizokwazi ukudibana nomkhulu. Ndahamba ndaya eKapa, ufumaneka lula ke phaa into zaphaa zikufutshane. Xa ndidibana ke nomkhulu phaya, wandichaza xa bafuna ukuthi. Afika endlini ndisaxakwa ndinayo le mali ifunekayo. Ndathi xa ndizawulala yho ndayiva inyawo lishushu. Inyawo ladumba.
hayibo injani nale nto kodwa ndisuke emntwini onceda ndathatha umagic oil ndenza ngokwemigaqo yalaa magic oil ndazirabha ngawo inyawa lahambe landawo ndithini kanene ndathatha ezaa sigubhu ndazama ezaa nto zisetyenziswayo phaa kwezaa sigubhu ndacela phaa ndacela le nto ndiyicelileyo ndayifumana ndicela imali phaa qha ndizoyithetha yonke into ke hayi kaloku bazandibukela bandiphinde bandivalele so ndilapha nje ndinee-flat ngenxa ndingenamali ekapa ndingenamali indoda ayiphangeli andiphangeli sinabantwana abafundayo NSFAS imali ayibhowuni kodwa umntanam uyafunda ndisetyenzelwe zezaa products ndicelile phaa ingenamali ndathi ndisiya kulo mntu bendimthandaza ndicele mali ndafika sethambile bandibonelele iiflat ziklini akho mntu ngaphakathi ndizophinda ndithakathele leyo na ndiyabulela Already, lo thethayo ukubhathisa ubhaleloni uDr Khoshelezi nanazela eJoburg kanti inkonzweni yakhe eJoburg 2020 ndangiswelekelwe ngumntana izinto zami zivalekile waye wandithandazela ecaweni ayingenile ngelo xesha wathi mandithenge ikhandlela laligold nempepho yakhona sonke mose siyabhiliva kuThixo siyabhiliva kwizinyanya zethu ndalithenga ke lo khandlela kwakunzima ubomi kuvaleke yonke into kum ndasendicinga nozivula ndisithi uThixo ngcono ndithathele umntanam kodwa ndathi ngolayita laa khandlela laligold ndathetha nabantu basekhaya baphantsi ndawubona umehluko nakwiinto zam zebhizinesi ndiyambonga Dr. Khoshelezi Molweni enkonzweni nguthethayo ndiphilisa wakumphathiswa mna uKhoshelezi ndimazi ndambona kuFacebook ndamlandela and then ndaya esikolweni waye wandinceda ngento ndandiyigula yiyo ndandidunyelwe iinyawo zam zazidumbile ndingaboni neqatha enyaweni zam so wathi mandithenge uSlinkini kunye nezinye iiproduct ngaphandle ndiyabulela because